Dub lanoh geuyue piep. Peulom laén. Meuseu yue piep laén, piep laju. Dia laén. Ka. Hai. Antara suami istri, hubungan suami istri yang geularang cuma dua. Yang pertama lewat dubur, yang kedua, Auzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Langsung aju ya. Dan telah berkata Aisyah radhiyallahu anhuma, "Hai segala perempuan, jikalau kamu mengetahui semuanya dengan hak suami kamu atas sekaliannya, niscaya menjadikan oleh perempuan daripada kamu semuanya menyapu debu yang ada pada dua kaki suaminya itu dengan mukanya," galom nyan. Ya. Ha? Jadi, dalam saboh riwayat hadis daripada Siti Aisyah. Soe Siti Aisyah? Istri Nabi. Geupeugah Siti Aisyah, sibarang kasoe ureueng inong nyang jiteupeue bagaimana hak suami nyang seuharus jih jipenuhi, sunggoh tanyoe akan tapeugét muka tanyoe keu lapék tapak aki suami. Nyan ban istimewa suami. Ya, seandai jih tateupeue kiban tugaih tanyoe sebagai istri dalam talayan suami, nyang keuh muka tanyoe bandeng lapék tapak jih. Ya. Ya, walaupun keudeh kadang suami itam kadang. Ya, tanyoe putéh. Suami lagèe bu, tanyoe lagèe bidadari, teutap cit muka tanyoe kaki jih lapék tapak muka tanyoe. Leubeh hayeue suami. Nyan ban lah hak yang harus dipenuhi oleh istri kepada suami. Jadi bèk pandang suami lôn nyoe hana tari, hana meucéh. Suami lôn nyoe hana kaya, hana meucéh. Ha, suami lôn nyoe hana malem, hana meucéh. Tapi na pertanyaan nyang tamong bak lôn, "Umi, suami lôn nyoe tukang mabok, apakah saya wajib mengkhadam?" Ya wajib. Soal dia mabok, soal dia maksiat, itu urusan dia dengan Allah. Hak tanyoe penuhi adalah mengkhadam, titik nyan. Ya, tapi kebalikan, jika istri yang lagèe nyan, suami harus membimbing. Ya, meunyoe istri hana urusan. Peue na ka seumayang ka hana, seumayang ka keu hana. Peue na puasa, puasa ka keu hana, hana urusan. Meunyoe istri hana seumayang, urusan, istri hana puasa, urusan, meunyoe hana yue, dosa suami. Meunyoe na yue hai patéh, ya, iyup enteuk na geubahas nyan. Meunyoe na yue hai patéh kiban, jadi hana tapeugah ilèe. Ha, enteuk tabaca kitab. Dah. Ya, nyang peureulèe taneuk peugah adalah begitulah istimewanya suami di hadapan istri. Ya. Ya. Lanjut. Ka? Geuyue dalam Al-Quran, "Ati'ullaha wa ati'ur rasul wa ulil amri minkum." Taat keu Allah nyan poin pertama. Taat keu Rasul poin kedua. Taat keu peukheun pemimpin, yaitu suami sebagai pemimpin rumah tangga, nyoe poin ketiga. Jadi, jeuet tataat kepada suami apabila hana melanggar dengan poin pertama, yaitu taat kepada Allah, taat kepada Rasul. Allah geuyue puasa. Ka nyoe, ban saré suami hana puasa, yue tagun bu lam geutanyoe. Apakah wajéb tatagun bu? Hana. Meunyoe hana tatagun beungéh, beuh beungéh keudeh. Ék dosa tanyoe? Hana dosa. Karena tidak ada taat kepada manusia jika melanggar dengan taat kepada Allah. Ya, jadi hana dosa bah meunan keudeh. Bèk tagun. Meuseu geupoh teuh. Ya, lagèe apa nyoe? Meuseu geupoh teuh. Oh, nyan kan daripada tanyoe untuk tapeulihara droe teuh, tagun aju, niet aju, tagun keu awak nyoe. Ha? Taniet aju tatagun keu keuleumô, keu kaméng, ha? Ya, bèk taniet tatagun keu manusia. Nyan untuk memelihara droe teuh cerita jih. Bèk ipoh teuh. Ah, han teuntèe kan ya. Dak meugat-gat that akai pihom. Kah. Dan telah mengeluarkan oleh Hakim bahwa sungguhnya seorang perempuan berkata ia bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ha, jadi na nyoe saboh riwayat nyang laén. Riwayat hadis nyoe riwayat daripada Hakim. Putra gobnyan bahwa na sidroe ureueng inong ijak yak tanyong bak Rasulullah. Nyan. Bahwa sungguhnya anak mamaku si Anu namanya, itu meminang akan diku, maka khabarkan olehmu akan diku. Akan aku, apa hak suami atas istri? Maka jikalau ada suatu yang kuasa aku mengerjakan, suatu yang mengerjakan dia, niscaya hendaklah aku berkahwin akan dia. Nyan ban. Lam riwayat nyang laén, hadis daripada riwayat Hakim, geupeugah na saboh uroe troh ureueng inong geujak bak Rasulullah. Geutanyong bak Rasulullah, "Ya Rasulullah, lôn kan, na sidroe ureueng jak lamar lôn. Na sidroe ureueng agam jak lamar lôn, ya Rasulullah. Jadi, sigohlom lôn meurumoh tangga, sigohlom lôn teurimong akan lamaran nyan, neupeugah siat bak lôn peue teuma hak nyang harus lôn peunuhi keupada suami lôn keulak. Jika mampu lôn, maka akan lôn laksanakan, akan lôn teurimong lamaran nyan. Jika hana mampu, maka han lôn teurimong. Neupeugah, ya Rasulullah." Nyan ban. Maka sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, setengah daripadanya itu jikalau mengalir dua lubang tujuh hidungnya akan darah atau nanah, maka menjilat itu perempuan akan dia, niscaya dengan lidahnya, sungguhnya belum lagi mendatangkan ia akan hak suami. Ya, nyan ban model. Meunyoe tajilat pun, i lanoh, i darah nyang teubiet bak idong, bak ceumeukaum, nyan gohlom terpenuhi hak suami. Ha? Maksud na ceumeukaum, suami jak u blang, oh, ceumeukaum. Hana doa, ilôn doa. Kok bahaya? Nyan meunyoe ikheun dek, pim ceumeukaum lôn, wajéb pim. Hai empat kitab kan haba lôn peugah ilôn nyoe. Man nyoe pura najis, najis ah. Man lanoh nyan kan najis, bèk uet lah, ludah, nyang namun pim. Nyoe geuyue pim. Suami bèk geuteupeue. Meunyoe brat keu suami, bèk geuteupeue suami. Meunyoe brat keu istri, bèk geuteupeue suami. Egois. Nyan ban, ya. Rahasia ureueng inong, tapi nyoe rahasia umum, rahasia kitab. Ya, rahasia kitab. Memang harus lagèe nyan seperti ini. Begitulah istimewa suami. Nyan ban. Jadi, bèk tapandang suami nyoe sigoe jih ijak u blang, hatai nyoe takeureuja kantô ka hayeue geutanyoe. Hana. Ka nyoe? Dub lanoh geuyue pim. Peulom laén. Meuseu yue pim laén, pim ju. Biar laén. Ka. Hai. Antara suami istri, hubungan suami istri yang geularang cuma dua. Yang pertama lewat dubur, yang kedua saat haid. Laén halal bin halal. Istri-istrimu adalah pakaian bagimu. Kamu adalah pakaian bagi mereka. Ilôn lôn neuk sôk bajèe jaroe phôn, silahkan. Ilôn lôn neuk sôk bajèe ulèe phôn, silahkan. Ilôn lôn neuk cungke balek, silahkan. Bèk. Nyoe teuka geukheun bebas lagèe bèk lé na pertanyaan. Bèk na lé, meunyoe lagèe nyoe, meunyoe lagèe jih, hana meudaleh. Yang penting dua hal perlu diingat. Ya, selain nyan halal numpu, numpu halal. Ya? Ya. Bahkan geuyue lom, bukan ya? Geuyue lom dalam saboh hadis. Putra geuyue. Janganlah kamu menyetubuhi istrimu seperti keledai, seperti binatang. Ha, peue makna jih nyan? Langsung. Ya, han geubi. Nyan han geubi nyan kon bermakna haram, tapi makruh, han geubi karena takut menyakiti sebelah pihak. Kadang suami ba iwoe pat-pat keudeh iwoe bak jalan dikalon gob bangkit gairah iwoe rumoh, troh rumoh. Di adék teungoh magun boh pané gairah teuma teungoh ngon daster, di bagi tangen. Ha? Ijak, wah, maju terobos pané na jeuet lagèe nyan. Nyan geularang lé Rasulullah. Sunat jih putra peugleh. Maka jih istri harus senantiasa bersih. Beugleh sabe-sabe. Ya. Manoe bèk siuroe sigoe, meunyoe na suami. Meunyoe hana suami, adak dua uroe sigoe, hana masalah. Ka ya? Ha. Manoe siuroe beulhèe goe, meunyoe na suami. Beungoh sika wajéb. Ka ya? Meunyoe na si wajéb baju takira. Óh lheueh nyan lom cot uroe. Beugleh. Teukeudi woe suami eunteuk cot uroe, jak padub cot uroe paki. Ya, geutanyoe hana selera tapeugah até meucewek laén. Ka ya? Ya, geutanyoe beugleh sabe. Nyan sunat nyan. Óh lheueh nyan lom geuyue peutari-tari droe watée woe suami, nyan sunat nyan. Geuyue peuwangi-wangi droe, sunat nyan. Cuman watée teubiet u luwa rumoh, hareuem pakai minyeuk wangi. Nyan. Hareuem kareuna meunoe. Watée tajak bak jalan, jalan nyan kon saboh sidroe teuh. Talewat leulaki nyang hilat, itu bée-bée geutanyoe, imeuhayal jih paki. Nya. Maka jih geupeuhareuem. Nya, sunat pakai di rumoh. Di rumoh sunat. Beh meunyoe ureueng agam keubalikan. Sunat pakai wangi-wangi watée teubiet u luwa ngat galak aneuk inong laén. Ka. Nyan ban hak suami cukup brat that, eh? Hek, eh? Kiban? Mangat suami? Hai kiban han mangat ka hek peuteubiet jeulamé. Ka ya? Hana geupeuteubiet jeulamé bak ureueng inong, bak ureueng agam geupeuteubiet jeulamé. Kiban han mangat teuma. Ya. Nyan kan meunoe ceurita jih. Nyoe nyang peureulée geuneuk peugah, kiban derajat istri di hadapan suami. Kon bermakna, enteuk ban eu suami droeneuh keunong ceumkam nyak piep baju, kon lagée nyan. Ya, bermakna derajat jih cukup tinggi. Peue nyang iyue selain daripada peurenan hana bertentangan dengan Allah dan Rasul, wajéb patéh. Wajéb selama mampu. Bék cit yue mita raseuki bak geutanyoe yue jak u blang. Kon nyo? Ha, nyang hana mampu geutanyoe. Lagée contoh lôn, hai lôn jak u blang bacut pih. Nyang hana mampu. Nyang meunan hana wajéb, kon bermakna tapaksa droe teuh cit. Nyang hana wajéb patéh nyoe model-model lagée nyan. Nyoe ceurita jih nyang wajéb patéh hal-hal nyang buat jak takadang peusua. Contoh meuseu yue bonding ôk, meuseu tapeugah. Peue hukôm bonding ôk? Ha? Boleh. Bahkan meunyoe yue suami sunat. Nyan ban, bagi wanita nyang ka bersuami, meunyoe yue bonding ôk nyan wajéb bonding ôk ngat galak suami. Meunyoe yue boh kawat igoe, boh kawat igoe ngat galak suami. Nyan ban, nyang dasarnya hukumnya haram untuk mempercantik diri, tapi untuk suami jeuet keu sunat. Nyan beuna ni jih. Kiban? Pane na kufur nikmat, nyang geukheun kufur nikmat adalah ureueng memang hana bersyukur, idong pesek lagée contoh idong lôn jak peumancong. Nya, nyang kufur nikmat. Maksud teukeudi kheun di abang, dek nyang ka peumancong boh idong ka operasi plastik. Nyan hanjeuet patéh. Karena nyoe sempurna, cuma pesek sagai. Galak nyang mancong kawin laén. Allah ka hana geularang. Ka nyoe? Nya, hana masalah aja nyan. Nyang bék lagée haba bunoe peugah, ubah. Meunoe beda jih. Meunyoe igoe maksud jih galak, maksud suami galak, igoe nyoe kan perhiasan. Kiban? Ha. Pasang kawat igoe, meunyoe meunurot lôn nyoe perhiasan. Ha, perhiasan. Saban lagée tanyoe boh cilak, tanyoe boh lip, nyan kan perhiasan. Pasang kawat igoe meunan cit. Nyoe selain daripada untuk peugét igoe. Ha, untuk perhiasan. Jadi apabila suami galak, kadang watée ikhém, ting, meunan deuh bintang. Ya, silakan. Ha, pasang aju hana peue-peue. Beda. Ya, nyan kan kufur nikmat, tapi kan merubah bentuk. Cuma tamah peucantik. Boh lip keu suami, tamah peucantik. Ya, beda. Tapi meunyoe boh idong baik pesek tapeumancong, nyan baru taubah bentuk nyang ka geubri lé Allah. Ya. Thok, tapi dalam rumoh. Ha. Nyoe hanjeuet patéh lé, nyan berarti ka melarang, ka melanggar dengan syariat Allah dan Rasul, hanjeuet patéh lé. Tapi selama dalam rumoh, sok ju, peue meunyan, legging sok ju hana peue-peue, peue meuli-uli. Ya, dalam rumoh, oh. Nyan galak lagée thok sigoe-goe. Tapi di dalam rumoh. Lagée nyan jih. Pokok jih kan catatan jih ingat mantong, peue nyoe na melanggar ngon peurintah Allah, hana melanggar, wajéb patéh. Nyoe melanggar peurintah Rasul, hana melanggar, wajéb, nyan mantong. Nyan peureulée tagaris bawahi, ya. Dan jikalau patut bagi seorang manusia bahwa sujud, dan bagi seorang manusia, niscaya aku suruh akan perempuan bahwa sujud dia bagi suaminya apabila masuk ia atas istri, nyan ban geupeugah Rasulullah. Nyoe hadis riwayat daripada Hakim. Seandai jih patut sidroe manusia sujud kepada manusia yang lain, maka sungguh akan lôn yue Sidroe peurumoh sujud watée iwoe lakoe. Meunan itroh iwoe lakoe jak keureuja sujud ilée sigoe. Ya, seandai jih jeuet, nyan ban geupeureulée geupeugah Rasulullah, tapi han jeuet, dosa hareuem, hana taseumbah selain daripada Allah. Seandai jih jeuet nyan geuyue Rasulullah. Meunan woe lakoe sujud ilée sigoe sapo, meuhana dosa. Geutahek ti lagée nyan. Ka ya? Ya, untông han jeuet sujud kepada manusia. Jangankan tapeugah keu suami, keu Rasulullah pun han jeuet tasujud. Karena beliau juga manusia. Yang jeuet tasujud tok kepada Allah. Barang selain nyan han jeuet taseumbah. Nyan ban hak suami nyang peureulée keuneuk peugah bandengan jih. Nyoe. Beutôi. Kewajiban khadam, nyang geukheun deungon khadam adalah melayani 100%, ya, dengan sepenuh hati. Nyan geukheun khadam. Sehingga bak watée dalam takhadam nyan, ka, itanyoe sebagai istri, roh tapeugah kupi, nyan termasuk bagian khadam. Bukan kewajiban. Tapeugah peureunan kupi ngat seunang jih, nyan kan khadam cit. Sedangkan meunyoe tugas jaga aneuk, bahkan bi nen-nen aneuk, tugas suami. Hana, hana nen-nen bak suami, wajéb ibayeue geutanyoe. Ya, meuseu tanyoe hana rela teuh meuseu. Ilôn jak tem bi pi nen-nen keu aneuk droe. Hai nyoe aneuk droeneuh beuh, ilôn neugaji sibuleuen lôn bi nen-nen aneuk droeneuh 1 juta. Wajéb ibayeue. Meunyoe tanyoe hana rela, karena nyan hak suami. Oh, tabantu tanyoe ka seunang, tarhah bajée jih, tatagun bu di, tapeulara aneuk di. Nyan bagian daripada khadam. Nyan pahala teuh meulipat ganda geubri Allah. Teuingat lôn na saboh hadis, ya? Hana, hana. Ya, nyan tugas di nyan adalah seorang ayah, seorang suami, nyan tugas jih. Karena jameun di masa, pernah tapeugah masa Rasulullah ban lahé, nyan hana istilah mak jak bi susu aneuk, pupah gob. Karena Rasulullah soe bi susu, nyang bi susu Rasulullah soe nan? Halimatun Sa'diyah. Nyan kan orang bayaran untuk bri ASI. Hana istilah jak bi di, man tanyoe gét akai jameun jinoe. Ureueng Arab jameun hana meu nyan. Tanyoe kok gét akai di jinoe. Ya, maka jih seubeutôi jih di ureueng agam payah geubersyukur. Tanyoe tatem bantu. Bék tapeugah bantu laén. Bi susu aneuk ilée. Peulihara aneuk ilée. Hana talakée péng. Soe hina, hinoe nyang na lakée péng watée bi susu aneuk? Nah. Adak na tijik juak jaroe kadang. Hana nyang peureulée taneuk peugah, ha? Nyan meunyoe tacék di Aceh, bék tapeugah nanggroe laén. Di Aceh 90,9% tayakin memang hana nyang lakée upah bak suami, walaupun nyan tugas suami. Kiban gét akai ureueng Aceh. Ka nyan, kok gét akai keuh? Tapi nyoe nyang peureulée dipahami oleh si suami seubeutôi jih, sehingga geutanyoe meunyoe ka lagée nyan sama-sama menjaga, itanyoe ijih pi jaga keuwajiban droe, itanyoe pi takhadam jih, nyan hinan keuh aman rumoh tangga. Nyoe kan suami tuwoe keuwajiban droe, nyan ék mungken ék takhadam. Mita raseuki pih tanyoe. Jaga aneuk pih tanyoe. Uroh rumoh pih tanyoe. Ka nyoe, dumpu-dumpu tanyoe. Woe beungéh-beungéh lom, hana ada hana beungéh-beungéh, ék mungken tanyoe ék takhadam. Nyan hinan keuh. Nyan hinan maka jih hana tatu'oh peugah lé meunyoe jinoe. Cuman keuwajiban tanyoe sebagai khadam, ya teutap wajéb khadam. Maka jih lagée lôn peugah, perjumpaan nyang ka leupah keunan masalah harta. Jameun di Arab hana istilah harta gono gini, hana lam Islam nyan. Cuman pakon na teuma jinoe ulama geupeugah lagée nyan, geubagi dua, karena jinoe peran istri cukup tiga dalam rumoh tangga. Peran suami beu sagai. So, jinoe tatakalon rata-rata rumoh tangga tulang punggung istri. Kamu balik. Kan ya? Ho nyang bèk tapeugah i kota, i kota le keurija kadang. Keurija kantô nyoe, keurija kantô jih. I gampông nyang hana keurija jak u blang, teutap cit tulang punggung suami istri. Ya. Nyang jinoe nyang jadi fenomena nyang hék teuh tapeulaku. Di istri hana sadar. Ya, di istri hana sadar, di suami hana sadar bahwa nyan kai bantu, hana sadar. Beungèh-beungèh lom. Nah, jikeubut, nah. Ya, ban jadi bèk teuk jak peugah kah wajéb ka khadam lôn, wajéb ka khadam, na ipenuhi hak jih 100% keu geutanyoe. Na ipenuhi. Ya, nyan kok tatanyong nyan bak lakoe, nyan lagèe nyan ka teuglak. Nah, bèk tapeugah pula nyang kali lôn peugah keu droe nyan. Itanyoe jeuet taputang keu suami teuh. Meunyoe hana kira nafakah tanyoe. Tuléh, prok, peubon. Watée maté, bayeue. Soe bayeue? Keuluwarga. Uroe nyoe ilôn hana geubi nafakah ilôn, habéh 50 ribée, tuléh, sab. Uroe nyoe ilôn habéh 50 ribée, geujok péng tok 20 ribée, tuléh 30 ribée, sab. Dang. Dan meuninggai nyan bayeue bak keuluwarga. Na ureuëng lagée nyan? Hana. Tapi jeuet nyang peureulée taneuk peugah. Hana ureuëng peulaku meunan. Nyan kheueh tugaih suami. Na ureuëng suami nyang lagée nyan tanggong jaweueb? Hana. Jinoe na ladôm tanggong jaweueb. Ikira aju lam sibuleuen 5 juta nyan ka sép tanggong jaweueb. Nyan 5 juta dumpeue-dumpeue hinan. Ka hinan. Kan nyo? Jaga aneuk, masak, magun, seumeurah, seumampoh, seugosok, ka dumpeue-dumpeue ka hinan. Sama dengan putra tapeugah, lagée pembantu, sibuleuen 5 juta, yeh lam geutanyoe. Kan nyo? Mam, kon nyan nyang peureulée taneuk peugah tanyoe. Nyang peureulée taneuk peugah adalah sama-sama mengingat akan kewajiban masing-masing. Tanyoe nyang takhadam teutap wajéb takhadam. Oh, teukeudi leubeh geutanyoe geuh ceurita tapeugah saat nyoe. Pahala geubri Allah cukup jai keu geutanyoe. Nyan ban. Jadi meunyoe peureulée keu pahala, peubuet jih na bupu. Nyan ladang ibadah. Itulah berumah tangga. Ladang dosa, itulah berumah tangga. Nyan dua boh ladang inan. Piléh ju peue ladang. Ibadah inan bak rumoh tangga, dosa bak rumoh tangga. Nyang empat. Ya, kah. Maka berkata oleh perempuan yang betul, yang betul, nya ureuëng inong nyang peugah nyang tanyong that nyoe. Bang ka lheueh geusabda Rasulullah lagée nyan, pusot teuma di ureuëng inong nyan. Demi Tuhan yang membangkitkan akan diku dengan sebenarnya. Jadi Nabi, tiadalah aku bersuami selama kekal di dalam dunia ini. Nyan ban ureuëng inong nyan. Ban geuteupeue hak suami that tinggi, that jai, geupeugah teuk, "Demi Allah, han lôn tem meurumoh tangga, han lôn tem meukawen seulama lôn udeb lam bumoe nyoe." Nyan ban ye keuh. Takot han ék geupeunuhi keuwajiban sebagai istri. Nyan ban ye geuh keupada tanggong jaweueb nyang han ék geupeunuhi enteuk. Meunyoe tanyoe hana meukawen galak khadam nyang bék. Kan nyan? Hana restu di ureuëng tuha, plueng. Karena ka cinta plueng teuk. Khadam nyang hana, sithon plueng, oleh nyang ka gabuk rumoh tangga, ka plueng keunoe bak mak teuma. Dum tak lagée nyan. Watée sama-sama cinta, talakée restu bak ureuëng syik, han geutem beudah plueng keudeh Banda Aceh. Trok Banda Aceh jalani kehidupan rumoh tangga sithon ideh, ternyata ka saboh macam. Beudah plueng keunoe rumoh teuma, mak, mak, apa talot brok nyan. Kaya? Nyan, bah, jadi setiap pilihan nyoe bagi-bagi nyang nyeunah inoe nyang kalon berumah tangga, nyoe patéhlah peue geupeugah di ureuëng syik. Karena ureuëng syik han mungken geupeuceulaka aneuk. Adak lam kitab nyang nah geupeugah lagée nyan. Di sidroe ureuëng syik, tanyoe hak sebagai ureuëng syik untuk geukalon judoe aneuk nyang mantong gadis. Geupiléh judoe aneuk nyang mantong gadis. Ya, bék sembarangan geujok. Karena wajéb pun tapatéh tanyoe nyang mantong gadis. Bék sebarang kahô, "Oh, ka cinta lôn, bah cita-cita lam pageue keudeh," apabila nyan memang hana restu ureuëng syik teuh. Nya, bék lawang ureuëng syik gara-gara cinta. Nyan alasan. Padahai, tapi le kejadian lagée nyan. Lawang ureuëng syik gara-gara cinta, ban saré ka saboh macam, agam mabök ban saré. Kan nya? Woe ateueh rumoh lam bak that. Nyan bék sagai-sagai lagée nyan. Terjadilah. Hingga nyan keuh efek peugah durhaka kepada kedua ureuëng syik. Hana tapatéh. Kaji patéhlah ureuëng syik. Ureuëng syik han mungken geubi aneuk keu meuruwa. Pasti geubi aneuk kepada nyang gét, nyang gét-gét, walaupun hana cinta. Kawen ju lé siat. Kalon nilai kiban. Ka ya? Seleubehnya taserahkan bak Allah aja tanyoe. Oh, teukeudi hana jodoh lé, ka keuh kiban tapeugah teuma, ka hana jodoh lé. Ya, nyang namun nyang peureulée taneuk peugah adalah ureuëng syik wajéb tapatéh. Nah, inoe nyang dalam rumah tangga? Nah, ya. Nyang patéh ureuëng syik, patéh ureuëng syik. Pasti ureuëng syik tanyoe geupiléh nyang terbaik. Hék geupeulara dari geupeulahé phon ureuëng syik inong teuh. Ka nyan sampai geupeurayeuk. Ureuëng syik agam geujak mita raseuki jak ateueh upah rata. Demi geumita bu keu geutanyoe. Mungken mangka rayeuk aneuk geujak jok keu maop? Ha, mungken. Ka nyan pasti geupiléh nyan ureuëng pukon nyan, peumeuruwa pukon nyan. Geukalon cit. Gobnyan ka beuh, ka berpengalaman dalam kalon ureuëng. Jadi tanyoe mantong aneuk miet nyoe bék terobsesi dengan cinta palsu. Nyan mantong. Ya, nyoe pesan bagi yang belum. Ya. Maka jih hak geupeugah dalam Islam, hak 100% untuk memilih pasangan, peureunan, si gadis itu adalah Ureuëng syik. Meunyo ka janda nyan hana lé. Ka gadôh hak nyan. Karena pakon? Janda lebih berhak pada dirinya sendiri. Makna lebih berhak pada dirinya sendiri, piléh keudroe. Oh, kadang jih hana neuk meukawen lé. Berarti hak, ka itu orang rasa. Maka jih adak dalam meuzina pih, meunyo meuzina gadis, beda hukum dengan meuzina nyang ka janda nyang ka lheueh meukawen. Meunyo meuzina Muhsin nyang ka lheueh meukawen, nyoe hukum jih rajam. Meunyo hana maté, hana ampôn dosa. Bagi nyang ghairu muhsin, nyang gohlom meukawen, hukum jih cambuk. Teukeudi mantong udeb, takzir lom sithon teuk. Ho, u Gunong Geurudong. Takzir nyoe kan, tacok hukuman nyang brat. Lagée contoh tapeuudeb jih sidroe, maksud contoh dalam berzina, nyan meuseu mantong udeb lheueh tacambuk 100 goe bagi nyang gohlom meukawen, mantong udeb mandua, geubi panyang umu lé Allah, sidroe jak tiek Gunong Geurudong, sidroe jak tiek Gunong Geurutée, udeb hideh ngon lé ngon monyet. Seulama sithon. Woe daripada hinan sithon taeu mantong udeb ih. Ha? Mat dibeuet bak bertetangga ngon monyet ka mantong udeb ih. Daripada puwoe lom keunoe ka ampôn dosa jih. Uroe kiamat hana lé geutanyong dosa nyan, zina nyan, ka teuampuni. Nyan jan. Na geuhisab lom dosa zina nyan hana lé jih. Ka ampôn hinoe i donya. Maka jih balasan i donya leubeh ringan seubeutôi jih daripada di uroe kiamat cukôp brat dosa zina. Kiban geupeulaku tanyoe. Geupeugah dalam kitab nyoe rot dalam, tapi tapeugah biôk karena gohlom tabuet dalam. Dosa awak meuzina, teuma uroe kiamat, baik itu inong maupun agam, iteubiet cairan dalam farji jih adalah cairan lagée-lagée tapeugah lanoh, nyang bau nyang sangat that-that. Jangankan droe, awak sampéng hai tubée. Droe leubeh-leubeh lom. Nyan antara salah saboh siksaan. Na lom siksaan-siksaan laén kheun keupada ureuëng berzina. Nya, woe lom keunoe cerita. Jadi bék pesan kepada yang masih gadis, janganlah terobsesi dengan cinta palsu. Nyang meunan mantong. Kah. Nyang kalon, ureuëng inong nyoe han geutem meukawen gara-gara bak geukalon lagée nyan. Geukalon tugas gobnyan sebagai istri cukup brat sehingga geutulak untuk meukawen dengan sidroe ureuëng agam. Kah. Beutôi.